Дорооболоруҥ, эһиги акцент биэриини көрөҕүт, студияҕа Татьяна Маркова. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ, лоп курдук 5 сыллааҕыта аҕаламмыт музыка барыбытыгар бырайыак киинин салайааччыта Ольга Харайбатова. Дорообо, Ольга Михайловна. Дорообо. Музыка барыбытыгар бырайыак хаалынытыгар 2013 сыллаахха өрөспүүбүлүкэ үөрэнээччилэрин хэттэрэ бырыһыана музыкалынай үөрэхтээһинэн хабыллар диэн дааннайдар бааллар. Билигин бу бырыһыан хас буолла? Бырайыак хас да түһүмэҕинэн олоххо киллэриллэр. Бүгүн бу үлэҕэ туох уустуктар, кыһалҕалар баалларый? Былаан быһыытынан оччоҕуна аны 5 сылынан биһиги оскуоланы бүтэрэр оҕолорбут бука бары 100% музыкальнай инструмеҥҥа оонньуур, ыллыыр, үҥкүүлүүр буолан тахсыахтара дуо? Бу уонна атын да ыйытыыларга хоруйдуур музыка барыбытыгар бырайыак киинин салайааччыта, Российскай Федерация культуратын түүлээх үлэһитэ, юридическай наука кандидата, доцент Ольга Михайловна Харайбатова. Саха Республикатын бастакы президена Михаил Ефимович Николаев көҕүлээһининэн олоххо киллэриллэ сылдьар музыка барыбытыгар бырайыак саҕаланыытыгар ити аата 2013 сыллаахха Оскуола үөрэнээччилэрин хэттэ эрэ бырыһыана музыкальнай үөрэҕинэн хабыллар диэн данайдар бааллар. Оттон билигин бу бырыһыан төһө буолла? Оттон ити бырыһыан искусство школаларыгар үөрэнэ сылдьар оҕолорун ахсааныгар уопсай республика оҕолоругар тэҥнээн көрүүнэн буолбута. Биллэн турар, общеобразовательнай школаларга ол даһаҕана туох музыка уруога баар этэ, ол гынан биирдэ ыытыллар, нэдиэлэ биирдэ ыытыллар уонна наадалаах предметинэн ааҕыллыбат этэ. Ол иһин билигин тэннээн көрөр эбит буоллаха, нэдиэлэҕэ үстэ киллэрэ сатыыбыт биһи холоро эти музыка уруоктарын уонна билигин оҕолору республика үрдүнэн хабыллар ахсаанын тэннээн көрөх биир бырыһыантан таҕыста. Холобура, 13 сыллаахха киирбит оҕолор первый класска киирдэхтэрэ дии. Билигин буола төрдүс класска таҕыстылар. Бэһис класска да онто олор буолла ахсааннарынан буола көрдөххө оннук ити бырыһыан таххар. Уонна кинилэр холобура биһи кэриэ дьоммут көрдүбүт. Мэҥэ да Хаҥалас оскуолаларыгар, Хаҥалас да оскуолаларыгар, Чурапчы да оскуолаларыгар хоту даҕаны ити начальник класстар бары биир инструмены таланнар икки сүүстүү, 105 оннуоҕу оонньууллар музыкальный инструменнарга. Бу бырайыак биир сүрүн сыалынан хоругунан оҕону талаанын арыйыы уонна хайыннарыы диэн баар дии. Оннук. Итиннэ ханнык холобурдар баалларый? Холобура, конкурентноспособнай буоллунар диэн. Билигин аан дойду хаамай баай киһитэ Кытай Джек Ма диэн этэр. Оҕо хайаан даҕаны мягкай навыкка үөрэниэхтээх диэн. Сотору 30 сылынан 500 миллиард үлэ барыта машинанан солбуллуо диир. Ол кэмҥэ буолла мягкие навыка киириэхтээхтэр. Онон бу проект мин сырыы аайы сөҕөбүн Михаил Ефимович улахан политик быһыытынан эрдэттэн олох көрбүт эбит диэн. Онон биһи оҕолорбут холобура итиннэ киирдэхтэринэ талааннара сайдар уонна бары музыкант буолан таххаллар диэн буолбатах. Холобура биһи первый бастакы сылбытыгар киирбит Аида Филиппова кини номнуо международный конкурстарга бастаата. Шелкунчик диэн телевизионный улахан уон ахсыс конкурска кини мини шелкунчик буолла. Ити улахан ситиһии буолар дии саныыбын. Оттон буоллаҕына холобура инвалид ыарыһах оҕолорго үлэ туһунан этэр буоллахха Вова Винчик диэн Оленек оҕото билигин скрипкаҕа үөрэнэн кини ырыатын школаҕа үчүгэйдик үөрэнэр уонна кини оонньуур музыкатыгар холобура видео уһулунна. Онон ситиһии ити холобура биирдии тугунан ылар буоллаха итинник. Ханнык баҕарар хаҥан олоххо киллэриигэ биллэн турар уустуктар баар буолааччылар. Бу бырайыак олоххо киллэриллиитигэр бу билиҥҥи түгэнигэр, түһүмэҕэр туох уустуктар баалларый? Биһи буолла холобура туох диэн туруорсабыт. Музыка уруоктара оскуолаларга атын уруоктары кытта тэҥҥэ барыахтаах диэн холобура. Оскуолаҕа кэллэххэ туох эмэ уруогу биир эмэ уруогу сыыйан биһэр наадата суох диир буоллахтан бастан бастатан туран музыка уруога буолар этэ. Билигин ити музыка холобура туга улаатан музыкаҕа сыһыан улаатан диэххэ наада. Оттон биир тугунан төрөппүттэр кыһаллыбаттара. Төрөппүттэр холобура оҕолорун оскуолаҕа биэрэн бараннар бу тугу букваны, цифраны билэр буолла да хөп дии саныыллар. Музыкальный грамотаҕа наадыйбаттар. Ол иһин ити быйыл биһи холобура ити төрөппүттэргэ улахан үлэ наада эбит диэн толкуйдаан уонна общественность кыттыахтаах диэн бу холобура меценаттар эҥин оскуолаларга музыкальный инструменнары атыылаһан иһин бэлэхтииллэригэр ити биир проблема буолар холобура. Оччоҕуна былаан быһыытынан аны 5 сылынан тохсугу бүтэрэр оҕолорбут да? Да. Тохсуһу эбэтэр бэттиһи бүтэрэр оҕолор. Музыкальный инструмеҥҥа оонньуур буолаллар да? Музыкальный грамотаны билэр буолаллар. Уонна талан ылбыт инструменнарыгар холобура биир-икки туох классическай музыканы оонньоон иһитиннэрэн кинилэр свидетельство ылыахтаахтар. Музыкальный грамотаны билэр. Билигин холобура оскуолаларга сылдьан репетицияларын иин көрдөххө, нотаны хаххалаама эрэ дииллэр. Улаатын нотаны билэр буоллахтар, нотанан оонньууллар. Онон ити наһаа үчүгэй туох буолла дии саныыбын. Биллэн турар, бу ырааҕы көрөр киһи, норуот сайдыытын өтө көрөр киһи итинниги толкуйдуон сөп диэммин Михаил Ефимовичка биһи бары наһаа махтанабыт. Ольга Михайловна, музыканы ыытаа күнүн көрсө эһиги музыкальный дьиэ кэргэн конкурс ыытаары сылдьаҕыт. Ити туһунан уонна бу музыка неделята хайдах барыаҕай? Баһаалыста билиһиннэр түсрэ. Былырыҥҥыттан ыла туох саҕалаан бу республикаҕа алтынньы бастакы күнүгэр аан дойдуга музыка күнэ бэлиэтэнэрин киэҥник ыытар буоллубут. Быйыл буоллаҕына туох биллэрилиннэ? Биир нэдиэлэ устата биир эрэ күн буолбата, биир нэдиэлэ устата оскуолаларга, культура тэрилтэлэригэр барытыгар тугу ыытарга диэн, музыканы күнүн ыытарга диэн. Онон буолан аһыллыыта 30 чыыһылааҕа туохха буолар? Бу дворец спорта туох биһун сылын кыайыы биэн сылын ама дворец спордор буолар. Оттон буола ити төрөппүттэри өссө биирдэ этэр буоллаха төрөппүттэр болҕомтолорун тардаары музыкальная семья диэн конкурспутун ыытабыт. Онно икки түһүмэҕинэн барар, биирдэрэ буола оскуола учууталлара кыттыахтаахтар. Бэйэн дьиэ кэргэҥҥин ииппэт, үөрэппэт, музыкаҕын тирэһиргэппэт буоллахха атын оҕолору эмиэ уустуктаах буолуо диэн бэйэлэрин оҕолорор хайдах дьиэ кэргэҥҥэ үөрэппиттэрин көрдөрүөхтээхтэр. Уонна иккиһинэн музыкаҕа үөрэнэ сылдьар оҕолор, школа да оҕолор өттүттэн, искусство да школалары үөрэнэ сылдьар оҕолор бэйэлэрин төрөппүттэрин кытта кэлэннэр күрэхтэһэн көрдөрүөхтээхтэр. Ити барыта сүүрбэ тоҕуска, алтынньы 29 күнүгэр туох искусство оскуолатын бастакы нүөмэрдээх Ярославскайга турар оскуола 12 чаастан буолар. Киириитэ босхо ыҥырабыт биһи бары. Оттон кыайыылаахтар 30 чыыһылаҕа кэлэннэр ол дворец спорта дьэ кыттыахтара. Ону тэҥэ улуус главаларын болҕомтотун тардаары туох духовой оркестрдар оонньоон иһитиннэриэхтэрэ. Духовой оркестрдар хас биирдии улуус аайы баар буолуохтаахтар диэн биһи туруорсабыт. Ольга Михайловна, интэриэһинэй кэпсээни иһин махтал. Ситиһиилэри баҕарабын. Эйиэхэ эмиэ махтал. Манан биһиги биэрибит бүтэр. Көрсүөххэ диэри.